Cabin crew to your takeoff stations. Hari ini aku lagi dalam pesawat mau menuju ke Singapura untuk transit selama 4 jam sebelum ke negara lain. Di dalam pesawat ada layar untuk nonton film, ada tempat taruh barang, ini remote untuk kontrol layarnya, ada colokan juga buat charger dan lampu kecil. Ini juga ada headphone dan kerennya headphone ini noise cancelling. Untuk penerbangan kali ini aku makan pan fried salmon fillet. Dapat roti dan butter, ada tuna dan daging kepiting yang berwarna putih dan baunya sayur seperti salad. Lalu ada kue seperti puding dengan saus butterscotch. Dan menu utamanya yaitu salmon. Kira-kira enak gak ya rasa makanan di pesawat ini? Ditunggu video selanjutnya.